Sagrala se nalazi unutar start mašine i Zoran Vošević pušta sprint Rainbow Hill. Odlično iz mašine iskočio Nande Speak, ali na čelo ide Never in Red. Never in Red vodi ovo nametanje, skroz polja galopira 453, ali ponovo Zeka lako uzima čelo, ima joj je Ice Escape. To je radila i u ekspresu trku vodi Ice Escape. Druga pozicija za 453, treća pozicija za Torino Hilla, koji dolazi na vrata 453, na četvrtoj poziciji Never in Red, peta pozicija za Dante Spika, peta pozicija za Roda Levera, šesta za Dante Spika. Trku vodi Ice Skate, druga pozicija za Torino Hilla. Simuliše rukama je već korbačen 453, a Milojević, ali to je to. Na treću poziciju izbija Never in Red, stižu tamo i Rod Lever. Zaglavio se malo Dante Speak i dalje na čelu Ice Skate. Iznutra Never in Red. Do njega s leve strane galopira Dante Speak, digao je Big Šašić, na čelu je Ice Skate, ali s polja ide sjajni, stari, dobri petogodi kastrat rutinski Dante Speak. Borba za drugo mesto koju dobija Never in Red, treća pozicija Ice Skate, četvrti 453 saveza i predsjednik konjičkog kluba Jockey Klub Šabac uručuje pekar Miki Šendeković za trijumf njenog novog ljubimca, a ime mu je Dante Speak. Preslada konj, lep konj i dobar konj. Dante Speak danas slavi u vremenu minut 16. Na drugo mesto plasiralo se grlo broj 3.